Schedule pen lapen ilitum pen Article por thek pusi, Karbi Anglong, Team Karbi Anglong pu atum alanglitum development klem ingtungpik pusi kaiketa news channel along tame, social media along tame, my meeting along tame alanglitum ningjever titik. Ahok ahak alanglitum development klem ingtungpik seta contractor atumsi pusi kipu. Lasi labangso alam ahok ma? Jongsi Team Karbi Anglong atum development klem ingtungpik, contractor atumsi klem pememedet titi. Pupu. Amatsi klem tangdet lote, atovar le selam non, jat le selam non, atovar abang ephoi phongni motor dam lote chetharlap titi, ingjui phun titi. Lasi labangso aputhak, ko-an ahok, Ronghijang nangli aputhak. Ta laso alam aputhak ke, Than dong ipi lo ne, thangte chipudetde. Lalo sir, ekdom lo. Dam un-e sir. Pudam pulote sir, labangso development kevang pensi langdang nangkanglum pon songsopi. Titi kipu. Setame labangso a-EM, labangso a-CEM atum, la sai keklem along kelangdun pupu ta do. So, haladak engineer ta, department a-engineer ta dore. Alanglitum klem pamemedet pulote, engineer atum ke chini klem pame ma, klem pameme ma. Jongsi klem pamemedet pulo tangte, ladak ke complain dun nangpo. Ladak ke sonsi klem nangji, sonsi klem nangne. Bill pending check nangpo. Ladak ke klem chokchelang lasi, bill ke pipedet nangpo. Pacheklem chu pame nangpo. Tangdet aphisi contractor atum aphan akoi kipi. Lai. Nanghumeme alam. Kalang. Laso aputhak alam. Than asar. Lalo jongsi ahok halatum klemkledet titi asonte blacklisted nangji mati di. Kalang. A-rule do lake blacklisted pulote mo aphi ke latum ke contract longdun longlelo. Kalang. Lapu ya. Lake, tovar le klem non, hem le community hall le kim non, anghap che-odak-i, tovar ta pu angbong kangpukpo longle nangpurvang. Alai, a-contractor atum blacklist kali sir. Culvert le klem ta pu ingrai pu bilang pondetji. Latum loksi keklem thu longpo bang sir non abang ke. Kalang. La tovar kapaheno lor lor atum loksi kelong thu. Ahok keklem ahak ta. La-an atovar keklem tin asai ta. Manja atovar ta ningkan isi ta plengpledetlo bo, heno thu-etlo. Lumding pen Diphu atovar ta heno thu-etlo. Lapen atovar, lapen Umchera an, hala ta keklem nangji in NEC atovar lo. Hala ta Kathar ko pumyong te ho, Napoleon Kathar. Hala aphan abang ke dismiss thekserlo alanglitum. Kevanthu abang ke keche atum. Ha, Arunachal pen lone kalite, Nagaon pen lone kevanthu. Halatum ta klem pememedet, petang ta petangtedet, dolong ta petangtedet ma alongle la, atovar ta non ta ako phuk thu-etlelo hala ta, lapu ya. Anke latum aphan pilo bipo. Napoleon Kathar aphan ke baru lake cancel thekserlo. La non la keche atum nangkeklem, latum aphan arrest lo mante. Lata thangta klem thekthedet lapu ya. Ta klem pamemedetlo ke. Klem pamemedetlo. Atui deng, tui denglo atovar. La Manja pen Diphu adak keklem atum ya da papanghang-et. Jin chiklo jonthom ta plengple ma jong. Latum aphan pilo action ke-en. La-an, lason thai chelo kebi. Lasi alam ele damrok lo ilitum pele dam ingtungte arnisi hetsi la Protidin atum TV along peklangdetlo he. Dolong petangtedet pulo he di. Oh, lapu Sarupathar. Sarupathar anatthu. Lasi, RJ Road. Lasi bang atum non he ta dak amen kopi pilo ne amen do jo hala, lang-ik rai tha ladak mo amen nangpeklang do. Rituraj Bora pulo inut ke lapen anut kaprek kaprek amen dolo. Amat amen dolo Rituraj Bora pulo Anut kaprek kaprek. Anut ilitum la Karbi atum man jontu pusi pulo he. Salu Baba, Salu. Salu Baba Salu pu ta do. Do. Lata, lapen Komol Raj. Komol Raj pu ta do. Alanglitum goru pusi pu yo. Goru keitar karone pusi pu. Goru keitar karone, mane chainong la, chainong jonni jonthom pen apotsi itum ke siksak lo pusi pu yo. Anke chainong jonni jonthom pulote, ilitum akethe atum aphansi mang pudamlo he. CEM, EM, MLA, minister, MP atum aphansi pudamlo he jo. Anke kipudam halatum aphanlo seta ilitum anta enong e junodun binlo. Junodun binlo. Acha non abang ke alam ke lapulo seta neli methang kipu adam abang ke. Alanglitum ilitum aphan kangton ke henodaklo. Seta hedi. Kopi apotsi nangkangton. Kalang. Jongsi ahok hesi nangkangton pulote labang ke ilitum ningthi baret ta melo. Kalang. Seta lake hala noksa ta peklang thu ang yo ahok lo, apot ta tang ta tangtedet. Atovar ta avedet. Ahok ke ante. Lasi ta karlu ta lake. Karluji athai ta ave, thangta athai ta ave. Anke lake isivet dolong alamsi pulo he ho. Hala Koilamati along hala Daikrung alangroi aputhak. Hala ke ningkan 10 bak dolo. Lake ningkan 2 pulo. Hala ke ningkan 10 bak dolo, non ta tangtelang. Lapen pu long, Paklongklam anatthu ta. Paklongklam pulo ma, Paklongkam pulo ma anatthu ta. Lapu anatthu ta jirding un nanglitum anatthu lo bodi pu. Lapu anatthu ta lake ningkan 10 bak dothulo pu lata. Tangtelang non anta. Lapen hala Virvar, Lochin Langso kedam atovar, Virvar. Hala dak ta tovar non anta tangtedet lang ke ante. Kaipho dolong si don man motorcycle kunu rokom dam puchon na lang hala ta. Ahok ke alanglitum anke neli kepu kangtung lahelo de, non kepu kangtung. Ilitum hala bang ington, ilitum aphan ington pusi ili ning sodunglo. Ahok hesi nangkangton pulote ning sodung peme nangji. Non ke ahok si nangkangton anke lake yo. Amatsi ili ning sodung seta kopulo yo. Ili non abang ke chokchedet lo komarli itum non ma chepekeng sera anang pusi ilitum abinong ke kamatha nangji. Lapen la along halatum ta netum aphan non nangkangton apot, ne halatum aphan hit ke, hit dak ave anta Krishna Bora pu ke. Krishna Bora. Da Rumon Laskar pu ta hadak ta ave seta. Roton Khaklari pu ta hadak ave lata. Lapu yo bangphli dak ke Diben Hira pu ta do. Number 1 ke Diben Hira lo, kopi aphan tong latum ke arrest on aja atum pulo lake fake name pulo hadi. Fake amen pensi halaso message kaheno message kipi pulo. Lasi la fake name lote la hiri, Diben Hira abang fake name kopilo di. La oi, dak le top det asonte ilitum ahok lo lake thik pusi puji non ke la kado eta Howraghat asor saisi. Howraghat pen Koroyani, Howraghat asor saisi, anke laso apot tong ka-arrest lo, ne kalite hala dolong apot lo ne, anke dolong abang ha suru apot ha. Anke ka-arrest ke dak ka Howraghat, lapu la. Ya, alanglitum aphan ka-arrest, bangphli aphan ka-arrest chokchedetlo pu lagi pudam kali. Choklo mene. Seta ilitum chinilo thek asonte, rat atum aphan peklang dak thek asonte me. Non he, kachethang. Alanglitum ta ke comment akeheno nangkepi pusi kenemlo, choklo labang chorolo. Setame alanglitum kopi aputhaksi ilitum aphan nangkangton ma labang, klar asonte. Oi. Ning samjin pu alam. Kalanglo. Kachington keheno ke lake. Kalang, ne apot me-olo. Kalanglo. Latum ke kenep ke mesenlo. Netum jongsi ahok atum aphansi keneplo pulote mesenlo. Lata lake mo bang High Court alongsi lake ingsaipo lake. Setame la amutpi alam ma. Ilitum aphan la ka-arrest along hala pu kam keklem ta cheturoklo non ke pu asonte methusenji. Non ke hala ta peklang thuthelang lapu yo. Non ke cheturoklo ne kalite hadak kedam thu hai de kangjang lo ne pilo ne. Kopilo ne kachematha thu lapu yo. Lasi abinong ke hala kapeklang apot ke neli ke hala protidin atum aphan mesen si klemlo pusi pulo. Kalang. Lasi mo pen development keklem alanglitum pen ahok development atum keklem ma mate kacheparjan a-development ma. Labang ke itum kadokave ta chinilo. Lason a-development pina. Anta contractor atum aphansi akoi kipi. Lasi ahokpet ke contractor atum chokchedetlo mene setame ladak abang kapakengdun nangji abang ke, kapachokdun nangji abang ke, council kechari atum arpu dovek pusi neli puji. Lasi non akaprek angdeng damthu pusi aman kedo Kolkata High Court pen itum labangso judgment pilo. Titi. Non langdam nang itum Karbi Anglong setame council kechari atum aphan jongsi pine alanglitum kechokche alam aputhak ningjelo pulo tangte, kopine alam pen paveklongpo, panepchek titi. Si labangso aputhak itum akaprek atovar pen itum kachepajokji. Lapen kechokche along kechokche pu kipudun thip thekji aphan, labangso aputhak itum kachesik thekji aphan lale non itum chethan nang nang. Lasi right to freedom of speech and expression, labangso aputhak nangli asapso than asa. Neli alan High Court, Calcutta High Court body. Calcutta High Court. Komana Calcutta High Court a-case a-number pilone. A-case a-number abang ke case number 2, 2019, September. 2019. 2019. Case number 2 lo, Honorable WP number 21526. Oh, kalang. 2019. W of 2019. Senmay Banerjee vs State of Sonmoy Banerjee. Sonmoy Banerjee versus la State of West Bengal. Labangso aputhak si chedanlo. Lasi judiciary atum sitame kangsai jongsi chokchedetlo tangte itum ladak sitame itum pudun un. Itum aphan nangkenepji aron ave. Lake itum ajakong pusi pulo. Kalang. Sitame itum ladak Karbi Anglong sitame judicial court dolo, lapen West Karbi Anglong sitame dolo. Alanglitum pen itum aphan pin nepchekpo, jail pen thotpo, itum thangta pudundedet titi. Lasi laso alam abang ke chini nangji. Non abang ke itum aphan ajakong nangpidetlo, labang ke itum kaningjedun un ajakong dolo. Si kedamtang tame ason ason a-case itum phopiklo. Isi alam chuhet alom tame penang atum aphan ke jail ponlo. Non Kangthilangso alanglitum tame non an tame jail alo si dolang. Alanglitum ta ahokpet akangsai non an ta longlelang. Lapen council kechari atum sitame lapuson ahok alam jongsi pudunlo tangte mane aphan panepchek, mane aphan pabengthot. Lahei alam aputhak si ladak abang ke ilitum aphan jakong nangpilo. Lasi itum non abang ke lahei alam aputhak itum kachesongdun nangji aphan itum anuttin tame pherere pin pen labang chesongdun. Non itum Neli ison la, non ison alam kipu kangtung along ilitum alongle pon-et pusi, ilitum ining thi varet titi le he, ning ta thi nangpo he, kithi ke ning thi nangne pape pon nangpo le ili kipu kali. Kalang. Lapen lason thakthak si pu Golaghat anatthu ta, lapen Nagaon district anatthu ta, lapen dak Kangar arong, la Lumding anatthu ta, lapen Hojai district anatthu ta, la Bongali Assamese atum anta ilitum alongle pon la. Nangcherai thip. La Kangar arong ta Lumding pen kilometer 4. Throk lo, hala. Kilometer 6 lo. Nangcherai tang Karbi Anglong arlo alongle nangcherai detlo, lapen Karbi Anglong arlo si Lumding a MLA si hala transformer, electricity a transformer ta nangke-e. Lapen tovar ta halatum si nangselam. Lapen kedo ta Karbi atum aphan an phlung-et si. Karbi atum aphan hem hum thom me kei si Bongali atum non cherai thiplo. Seta hala pu abang ke Karbi Anglong pensi hala tractor ta pidun thulang, le ring well ta pidun thulang, hala Bengali atum aphansi lapu hala kedo longle atum aphan ili kephlung nangji atum aphansi kedo papejoi muchot si ako keklemdun lapu la. Lasi ilitum hala pu chomang dun ta pape pon long nangne, Naga atum ta pepon lang nangne, Bongali atum ta pepon long nangne, Assamese atum ta pepon long nangne, Bihari atum ta pepon long nangne, lapen Miya atum ta pepon long nangne pu abangsi ilitum kipu nangji. Longle ke kacheraiji pulo tangte. Lasi non ke seta Karbi la tribal atum angbong kapachechok akam si klemver titi. Kaiketa labang ilitum matha. Kama, ningkreng lepo marisa. Ningkreng lepo. Athema ne February, March achiklo kachechokji. Lake kalite June, July achiklo. June, July, February, March ke dam-etlo. June, July dam-et. June, July chuning ke June, July si kedolo. Lapen non kedo meme ke October, November ako doji mene. Lasi non neli ke kachiningri kangtung. Karbi kedo-an atum aphan, hala border kedo chot atum aphan kali. Athema la kapar-om kecheng ke la newspaper konatsi keklang, lahei adim si kapar-om kecheng ke, di dak town along bethe si kar-om titi. Lapen hala rong bethe ta. Lasi chuning ta neli theklonglo, Karbi atum pulo je Chomang atum henopik netum aphan nangpithi varet titi pu. Amatsi ne pulo nangtum kaike ningke chingki ta thekdun varetlo, kaike kachedam chevang ongsi. Ante nangtum chedam chevang ra meeting dodet non he nangtum angbong pulo jo. Amatsi o netum kedam haihe, athema netum aphan nangpithi varet titi pu. La amatsi to tangte pu amatsi neli ha na Chomang atum adet anatthu pensi neli vangrong. Nangtum jongsi dam haihe te ne dampo pu amatsi neli hapu anatthu pen vangrong. Neli along Bikram Hanse ta do lapen inut ako, Durong, Mister Durong ta neli along dothulang. Netum Karbi bang kethom hapu pen vangrong. Shangpung anatthu pen, Jowai anatthu pensi nelitum nangkelut. Halatum Chomang atum netum aphan thang akaheno ta nangpudunde. Nangpudunji kali, netum aphan nangpon kevan ta halatum si keklemthu. Kana pechun pejun ta halatum si keklemthu. Thangta sungse, oboise, hotel along netum methang si bill kachipi tema. Seta nangrapdun, kecho kejun ta nangrapdun. Lasi, haladak neli pulo, Chomang atum ta ako netum aphan nangputhu. Karbi atum pen along netum dam haihe, latum nangpithi varet titi puti. Chomang atum ta keputhu. Oh. Anke pu Karbi atum ta lapu. Netum damlo te Chomang atum nangpithi varet titi. Kalatum angbong chetong, chetong te la. Chetong, chetong te. Lasi neli arjulo ante nangpithi tang amonit amen kopipi lo nangpinon pu amat lake jokra ako nangpithu ahe, nangpithu thekthe lapu jo. Lasi non neli kachiningri ke Karbi atum ta ko-an nangkithi tang. Amen nangpilap non. Ili kopisi klem thekji ma thekthe ma lale ason kaprek alam lo. Seta amen nangchini nangji. Ko-an lo ma pithi tang. A-address, apo amen, ba apenan amen, ba apiso amen, la-an ta nangpilap non anke. Nangpilap ra, itum nangji te damdet na. Laheihui kapithi apot enquiry sita, nangtum Chomang atum. A list nangpi. Kidak, kithi chinilo ta aphai ta dopo ke. Aphai ta dopo. Lapen amen ta dopo. Lapen at least ani arni le pu thekthe sita labangso aningkan pu anke, labangso achiklo pu anke pu thekji mati di.